Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried trawsffurfiadau trigonometrig. Hynny yw, trawsffurfiadau graffiau sydd yn defnyddio ffwythiannau trigonometrig. Nawr i'n helpu fi, dwi am ddefnyddio gwefan Desmos yn fan hyn, a peth cyntaf dwi am ofyn i wefan Desmos wneud yw i blotio yn hafal i sin x. A mae'n gwneud hynna rhwng minus 360 grad a 360 grad. A dyn ni'n gweld y cromlin gyfarwydd sin x yn fan hyn. Nesaf, dwi'n ofyn i'r wefan blotio ar yr un set echelinau yn hafal i sin x adio 2. A dyn ni'n gweld yr effaith mae'r adio'r 2 na ni gael ar y graff. Y graff wreiddiol sin ydy'r un goch, yr un newid ydy'r un las fan hyn, sin x adio 2. Mae'r effaith mae'r trawsffurfiad yn ei gael ar y graff wreiddiol ydy codi y graff y 2 uned i fyny. O pob un pwynt 2 yn uwch nag oedd o gynt. Os na'i newid y ffwythiant i fod yn hafal i sin x adio a, ac ychwanegu llithrid ar gyfer a, mi wna i ddangos yna o'r effaith mae gwerthoedd gwahanol ar a yn ei gael ar y graff. Dyn ni'n gweld fod y graff yn symud i fyny ac i lawr fel hyn. Nesaf, dwi am ystyried yr effaith mae y trawsffurfiad yn hafal i sin x tynnu 45 yn ei gael ar y graff. Na tro hyn, os ydy'n edrych ar y graff las yr un newydd, mae'r un goch y graff sin x wreiddiol wedi cael ei symud i'r dde 45 gradd. Ac os ydy'n newid hwnna, dydyn ni i fod yn tynnu ffwrdd 90 yn lle 45, mae graff yn nawr wedi cael ei symud i'r dde 90 gradd. Nawr, un ddiddorol yn fynyn ydy yn hafal i sin o x adio 90. Nawr, yn yr achos yma, mae graff wreiddiol goch wedi cael ei symud i'r chwith 90 gradd. A'r graff las, felly, mi ddylo fo chi'n gyfarwydd efo'r graff yma, hon yw graff yn hafal i cos x. Felly, mae yna gysylltiad rhwng graffiau cos a sin. Os dwi eisiau ffurfio graff cos o graff sin, dwi angen defnyddio'r trawsffurfiad yma, hynny ydy symud y graff 90 gradd i'r chwith. Ac os dwi'n dangos yn gyffredinol beth sy'n digwydd efo llithrydd A, ac os na'i newid y gwerthoedd mae'n gallu bod rhwng minus 180 a 180, a dydyn ni'n fyny fesul 5, dydyn ni'n gallu gweld wedyn beth sy'n digwydd i'r graff ar gyfer gwerthoedd gwahanol o A, dydyn ni'n gweld fod y graff yn symud o'r chwith i'r dde fan hyn. Dyma o'r effaith mae'r trawsffurfiad yma yn ei gael ar y graff. Nesaf, dwi am newid o'n y ffwythiant i fod yn hafal i, dydyn ni, dwbl sin x, 2 lliosi sin x. A dyn ni gweld yr effaith mae hyn yn ei gael, mae'r graff las yn awr wedi cael ei ymestyn i gyfeiriad yr achelin y. Ac eto, os dwi'n defnyddio llithrydd yma'n hyn, i ddangos yr effaith mae gwerthoedd gwahanol o a yn ei gael, a chwarae hwn yn awr, ni'n gallu gweld yr effaith mae'r trawsffurfiad yn ei gael yn awr, mae'r trawsffurfiad yma yn ymestyn y graff i gyfeiriad yr achelin y. Wedyn, os dwi'n ystyried yr effaith mae yn hafal i sain o a x yn ei gael, os dwi'n ychwanegu llithrydd yma'n hyn, os dwi'n chwarae hwn yn awr, mae hwn yn eitha diddorol. Nawr, yr effaith mae'r trawsffurfiad yma yn ei gael ydy cywasgu y graff i gyfeiriad yr achelin x. Neu os di a yn llai nag un, mae'n ymestyn y graff i gyfeiriad yr achelin x. Felly, os na'i rewi y llithrydd yma, dydyn ni ar werth 2, os ei newid yn ôl i fyny i gael gwerth 2 yn fan hyn, dyn ni'n gweld fod y graff goch wreiddiol wedi cael ei gywasgu at yr achelin x yn ôl ffactor graddfa hanner. Hynny yw, yn yr un goch wreiddiol, dwi'n gallu mynd 90 gradd a draws un uned i fyny, ond yn yr un las newydd, dwi mond angen mynd 45 gradd a draws i gyrraedd un i fyny. Felly mae'r ffactor graddfa hanner yna wedi newid yn 90 gradd i fod yn 45 gradd. Dau achos arbennig i orffan. Mae ystyried beth dwi'n gael os dwi'n rhaid yn hafal i minws sin x yn hyn. Nawr, yr effaith mae minus sin x yn ei gael ydy adlywyrchu y graff goch wreiddiol yn yr achelin x.
Felly mae'r pwynt 90 o draws 1 i fyny wedi symud i 90 o draws 1 i lawr. A wedyn, un trawsffurfiad olaf yn hafel i sain minus x. Nawr tro hyn, beth sydd wedi digwydd ydy bod y graff wedi cael ei adlywyrchu yn yr uchelin y. Felly mae'r pwynt yn y gromlin goch, 90 o draws 1 i fyny, wedi cael ei adlywyrchu i 90 i'r chwith, felly i minus 90 a wedyn 1 i fyny. Nawr rhowch chi gynnig ar y cwestiwn ar y sgrin yn nawr. Dych chi wedi gwylio fideo yn sôn am drawsffurfiadau efo graff sain. Dyna chi drawsffurfiad efo graff cos i chi geisio i blotio. Meddyliwch beth fyddai'r graff newydd yn ei edrych, fel i gymharu efo graff cos x sy'n cael ei ddangos ar y sgrin. Ac yna unwaith ydych chi ddychmygu ateb eich hun, gewch chi gymharu wedyn efallai yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.udriflig.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.